Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 10. Jaanong a ipiletsa barutwa ba gagwe ba ba 12, a ba naya thata mo meweng e e itshekologileng, go e kgarameletsa ntle le go fodisa malwetse le makoa otlhe. Maina a baapostolo ba ba 12 ke a: wa ntlha ke Simone yo o bidiwang Pitoro, le Andrea morwa rraagwe, le Jakobo wa ga Sebeteo, le Johane morwa rraagwe, le Filipo, le Baretolomeo, le Thomase, le Matheo mokgethisi, le Jakobe wa ga Alefeo, le Lebeo yo o bidiwang Thadeo, le Simone wa Kana, le Judas Iskariote yo leng ene o mo tshwarisitseng. Bone ba ba 12 ba, Jesu o ne a ba roma, a ba laela a re, lo seka lwa tsaya ditsela tse di yang Baheitaneng, le seng go tsena mo motseng ope wa Basamaria, mme bogolo lo ye kwa dinkung tse di timetseng tse e leng Baiseraele. Lo tsamaye lo ntse lo rera lo re, puso ya Modimo e atametse. Fodisang balwetse, tsosang baswi, phepafatsang balepero, kgarameletsang medimoni ntle. Lo amogetse fela, nayang fela. Se tseyeng gouta le fa e le selefera, le fa e le kgotlo mo meitlamong ya lona, le fa e le kgwatla ya leeto, le fa e le dikobo tse 2, le fa e le ditlhako, le fa e le tsamma, gonne modiri o tshwanetse go newa dijo. Fa lo tsena mo motseng gongwe motsaneng, le fa e ka nna ofe, lo tlhotlhomise gore yo o tshwanetseng mo gona ke mang, lo nne teng go tsamaye lo be lo tswe teng. E re lo tsena mo ntlong, lo dumedise, fa e le ntlo e e tshwanetseng, a kagiso ya lona e tle mo go yona, mme fa e le e sa tshwanelang, a kagiso ya lona e boele mo go lona. Le fa e le mang yo o sa lo tsholeng, le seng go reetsa mafoko a lona, tswang mo ntlong eo, gongwe mo motseng oo, lo be lo itlhotlhore lerole mo dinaong. Ammaruri ke lo raya kere, e tla re ka letsatsi la katlholo, petso ya motse oo e nne bogale go feta ya lefatshe la Sotoma le Gomora. Bonang, ke le roma jaaka dinku mo gare ga diphiri. Ka moo nnang botlhale jaaka dinoga, lo be lo nne ba nnete jaaka maeba. Itiseng mo bathong, gonne ba tla lo neela mo makgotleng a magolo, ba le seola mo disinagogeng tsa bone. Lo tla isiwa fa pele ga balaodi le dikgosi ka ntlha ya me, go nna tshupo mo go bone le mo Baheitaneng. E re fa ba lo isa mo tshekong, lo seka lwa tshwenyega lwa re, re tla bua jang, gongwe re tla bua eng, gonne ka nako eo lo tla newa se lo tla se buang. Gonne ga e ne e nna lona ba lo buang, ke mowa wa ga Rraeno o o buang ka lona. Motho o tla neela morwa rraagwe mo losong, le rramotho ngwana wa gagwe, le bana ba tla tsogela batsadi ba bone, ba ba bolaisa batho. Lo tla tlhoiwa ke botlhe ka ntlha ya leina la me, mme yo o itshokelang bokhutlhong, ene o tla pholosiwa. Mme a e re fa ba lo bogisa mo motseng ono, lo tshabele kwa go o mongwe, gonne ammaruri ke lo raya kere, Morwa wa Motho o tla tla, lo ise lo fetse metse ya Iseraele. Morutwa ga a fete moruti wa gagwe, le motlhanka ga a fete morena wa gagwe. Go lekane gore morutwa a nne jaaka moruti wa gagwe, le gore motlhanka a nne jaaka morena wa gagwe. Fa mong wa ntlo a biditswe Beelzebule, kana ba ntlo ya gagwe ba tla bidiwa jalo bogolo jang ne. Ka moo se ba boifing, gonne ga go sepe se se pipilweng se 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 kitlang se senolwa, le fa e le se se fitlhegileng
se se kitlang se itsewe. Se ke se lo bolelelang mo lefifing, lo se bue mo leseding, le se lo se sebelwang, lo se utlwatse lo le mo godimo ga matlo. Le gona, lo se ka lwa boifa ba ba bolayang mmele, mme ba sa nonofa go bolaya mowa. Mme bogolo, lo boife ene yo nonofileng go senya mowa le mmele mo moleteng wa molelo. A dirobele tse pedi ga di rekisiwe ka half cent, mme ga go sepe sa tsona se se welang fa fatshe kwa ntle ga go rata ga raino. Mme le dithiri tsa ditlhogo tsa lona di badilwe tsotlhe, ka moo se boifing gonne lo gaisa dirobele di le dintsi. Jaanong, mongwe le mongwe yo tla impolelang fa pele ga batho, le nna ke tla mo ipolela fa pele ga Rre yo kwa magodimong. Mme yo tla intatolang fa pele ga batho, le nna ke tla mo itatola fa pele ga Rre yo kwa magodimong. Lo se gopole gore ke tsisitse kagiso mo lefatsheng. Ga ke a tsisa kagiso fa e se tšhaka, gonne ke tlile go lotlhanya motho le rraagwe, morwadi le mmagwe, ngwetsi le mmatsalagwe, mme bantlo ya motho e tla nna baba ba gagwe. Yo ratang rraagwe gongwe mmagwe bogolo go nna ga ntshwanela, le yo ratang morwawe gongwe morwadie bogolo go nna ga ntshwanela, le yo sa tseyeng sefapano sa gagwe a ntshala morago ga ntshwanela. Yo bolokang bophelo jwa gagwe o tla latlhegelwa ke jona, mme yo latlhegelwang ke bophelo ba gagwe ka ntlha ya me o tla bo bona. Yo lo tsholang o a ntshola, mme yo ntsholang o tshola yo nthumileng. Yo tsholang moporofiti ka e le moporofiti o tla bona tuelo ya moporofiti, le yo tsholang mosiami ka e le mosiami o tla bona tuelo ya mosiami, le yo nosang mongwe wa ba ba botlana ba metsi a tsididi ka sego fela ka e le ene morutwa. Ammaruri ke lo raya ke re, ga a kitla a latlhegelwa ke tuelo ya gagwe ka gope.